Jingkah pha loi le gol te. Tu jinga hi. Chi hi. Tui kile. Gopi bunga ka naopa Sempun chi hin thot hin ama kikou a. Hung la hung thei lou lai. Advance a aman chi tui kile e. Hin thot hin tu jingkah chi hi tui kile hi. Ka kihon di e. Ngar ku sei jong ane kha lou hin. Tui kile hi me po a ka hon ding. Cha gap le nga kiphe. Ngalchang sagol sa, sagop hi to. Tui kile hi po a ka hon de si jo chang la. Tuni jong go hoi mo le tu in. Go ju di dan hi. Go hi phin chip chem in. Kon thei diu hinam gollhang ho hi. Jan hin natoh dan ka ga khelpi in. Masanga chu hajira a ka goi le, nikho tha a ka goi le. Tahi go van um jan dan weather ongoi lou phat na hi. Tahi ko khat chu 1.5 square feet hi dia hin. Hia chu ko khat na hi. 15 a ka laisah le jan hin. Lai, a lai hat lheh un, lai chal lheh un. Chi hi le tui kai. Tui kai ka sim. Bu kom cha khat na tui kai ki sim atan. Bu a kon a hi phabep bep kai. Chi le tui kai tai lai hi. Chi hi. Mon da na diong ka ga sim chu khu bu a kon a lai hung le. Chi hi. Lai tui kai ama hin. Tui hi. Pipe. Pipe ka chon lhing hin. Loipa Lindo a khat le ni ka la be a. Ka kai a tua hi. Bu kom cha khat ka kai na e ta e. Thanks to him. Ting le lang khu ve tau, lang khu. Cha thing, thingphung noi lang chunga mol kimu khu chi lang khu hi a, thibung song phel kol. Lang te a kon a kihung a lai a hi. Na kihung tong hi. Chi hin. Tamul ko kilaisah ho chu jan a. Kati banga ko khat na. 15 kilaisah le chi hi. 1.5 square feet hi in. Nikho tha a kigoi a chu. Mi sagi in. Ni khat na ko 120 a lai doh. Tahi nikho oi lou phat in. Ko khat na 15 a kigoi le. Mi get a kong nu in. Mi get chun ko 360 a lai doh hi. A kikhet dan dan chu hi ahi. Natoh jong amachal in phat jong ka nei talou jeh in ta chu ka bol ahin.